Nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkethĩwa yĩendee kũsyoka na ĩtina nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame, ĩtina wa Akenya aingĩ kwĩthĩwa mate kũatĩĩa mĩĩle mĩseo ĩla ĩtonya kũolanga mũisyo ũũ. Maũvoo aa maumbũlwa nthĩnĩ wa kyathĩ kya mũthenya wa kũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau ũũ, kĩla kyatwaĩĩw'e vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala Akenya aingĩ meũwetwa ta matesĩ mawonany'o ma ũwau ũũ, o tondũ mwandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Aineena ĩvindanĩ ya kyathĩ kya kũlilikana matambya ala makũnĩtwe ma kũkitana na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kana hypertension nthĩ yonthe, na kĩla kyatwaĩwe vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, ũla ũkwatĩĩe ta ovisaa mũnene mũveanĩ wa kũkitana na ũwau wa sukalĩ vaa nthĩ ya Kenya, Mwandu Joan Kimeto, nĩwaelesya kana kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100 kya Akenya ta mena ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame, ũndũ ũla ũweta wa kũmakya mũno. Na ĩngĩ, naumbũla kana amwe ma Akenya nĩmaminĩte kwĩkũmbũla nĩ ũwau ũsu, na makaema ũmanya, na makũlya meyumĩlye mekawe ithimi nĩ kenda kũmanya ũima woo wa mwĩĩ. We were supposed by 2025 to have the prevalence of hypertension at 18%. We started with a prevalence of 23%. So by next year, 2025-26, we are supposed to have moved to 18%. But when we did a midterm review, tulipoangalia katikati, estimates zinatuambia kuwa tuko at 33%. So we are going at the opposite direction, which is worrying. Project, the more awareness we are doing, for example, with Kenya Cardiac Society and our other partners, you'll be surprised that majority of the Kenyans do not know how some of the signs of hypertension. And the sad bit is that most cases of hypertension is undiagnosed. Most people are walking around living with hypertension without knowing that they have hypertension. So these people are progressing towards complications of hypertension unawares. So the numbers are indeed worrying. And hypertension is a lifestyle disease, just like diabetes and other NCDs. So by lifestyle, I mean the things we do or don't do with regards to what we eat, our weight, maneno ya physical activity is what contributes to these diseases. Nake minista mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ndaneena kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwasya ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame ta ũtonya kũsiĩĩwa ethĩwa ene nthĩ nĩmekwĩyumĩlya na kwosa ndawa ila syaĩlĩte na kũtũmĩa mboka kwa wingĩ, na ũndũ ũmwe na kumanwa na ũtũmĩi mũthũku wa nzovi. Jambo la pili, gavana ametoa amri kwamba madawa ya blood pressure yasambazwe katika kila hospitali za chini kuanzia level 2. Hivyo basi, wananchi wa Machakos, wale ambao wanahitaji dawa za blood pressure, wanaombwa wafike katika zahanati zetu zote. Ugonjwa wa hypertension ni ugonjwa ambao unaweza kuzuiliwa, ni ugonjwa ambao unaweza kutibiwa iwapo utafanya mazoezi. So for us, hypertension is something that you can prevent. So advocacy, awareness, making sure we are able to make noise, so to speak, particularly for hypertension is key. So we are hoping that this event in Machakos County, we has created enough awareness. We have informed people about hypertension. We have informed people about what the government is doing, including the new legislation in, you know, SHIF, including the use of community health promoters to screen and identify and refer hypertensive cases. So we are hoping this message can go beyond Machakos, and so that we can be able to detect early hypertension, because with hypertension, as long as you're able to detect early, then you're able to manage. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ.